Dua gadis yang bersahabat hilang di jalur pendakian. Kematian mereka menjadi misteri selama bertahun-tahun. Terungkapnya kasus menggemparkan komunitas sekitar. Siapakah pelakunya dan mengapa mereka menghabisi dengan kejam? Saya akan bahas di sini. Pada tahun 1956 Chicago, Indianapolis dan Louisville secara resmi memberi nama Monon pada jalur kereta api yang digunakan oleh industri batu kapur yang sedang berkembang di negara tersebut dan menjadi tempat bersejarah selama perang saudara. Sistem jalur bersejarah Delphi sepanjang 10 mil terdiri dari jalur terbuka pedesaan sepanjang 8 mil, dan jalur sisi jalan perkotaan sepanjang 2 mil. Rute jalan setapaknya membentang di sepanjang sungai Wabas, Deer Creek dan sisa-sisa kanal Wabas dan Erie yang diairi seperti sungai. Di sekitar sanalah mayat dua gadis ditemukan pada tahun 2017. Abigail Williams usianya 13 tahun dan Liberty German usianya 14 tahun. Mereka bersahabat sejak kecil dan sama-sama suka mendaki. Suatu hari, pada tanggal 13 Februari tahun 2017, mereka pamit pergi untuk mendaki. Dengan diantar oleh kakak perempuan yang bernama Kelsey German, mereka turun di dekat pintu masuk Delval Historic Trail dekat peternakan Mears yang terletak di sisi utara Country Road, 300 utara, sebelah timur, Hossier Heartland Highway. Gadis-gadis itu mendaki di jembatan tinggi Monon, di atas Deer Creek di antara hutan, di kota praja Deer Creek yang terpencil. Yang jaraknya sekitar 100 km arah barat laut Indianapolis. Dengan janji akan dijemput, nanti sore pukul 3 oleh ayahnya Liberty German, di pintu masuk jalur pendakian. Sekitar pukul 2 siang, Liberty Jerman memposting foto Abigail sedang berjalan di jembatan tinggi di atas Deer Creek. Saat itu, keluarga tidak khawatir karena mereka bermain di lokasi yang sudah biasa mereka kunjungi dan area itu sudah mereka kenal. Hingga pukul 3 sore, waktu yang telah ditentukan untuk kembali ke rumah, ayah Liberty yang datang menjemput tidak menemukan mereka ada di titik lokasi penjemputan. Sang ayah yang khawatir kemudian mencari mereka di sekitar lokasi. Akan tetapi mereka tidak ditemukan. Hingga kemudian keluarga melapor pada pihak berwajib pukul 17.30. Polisi yang datang langsung bergerak cepat menyisir wilayah namun hari itu belum berhasil menemukan dua remaja yang hilang itu. Hingga keesokan siang harinya, 4 Februari tahun 2017, kedua gadis itu ditemukan di hutan sisi utara Deer Creek. Mereka telah menjadi mayat dengan posisi tubuh yang sangat mencurigakan dan kehabisan darah. Saat itu, pihak kepolisian tidak mempublikasikan tentang rincian bagaimana mereka tewas. Dan merahasiakan hasil otopsinya. Di TKP, polisi menemukan ponsel milik Liberty German. Di ponsel itu ada rekaman video yang isinya salah satu gadis sedang berjalan di jembatan tinggi Monon. Sementara di belakangnya ada sosok laki-laki menggunakan jaket dan celana jeans, namun wajah laki-laki itu kurang jelas dalam tangkapan kamera. Karena dia jalan agak menunduk, saat pria itu mendekati gadis-gadis tersebut, salah satu korban menyebutkan pistol. Lalu pria itu mengatakan, "Turuni bukit." Kemudian gadis-gadis itu mulai menuruni bukit. Kemungkinan saat itu pelaku menodongkan pistolnya agar para korban menuruti perintah untuk menuruni bukit. Selain itu, petugas juga menemukan. Pakaian milik gadis-gadis tersebut ditemukan di Deer Creek, di selatan tempat mayat mereka ditemukan. Namun, tidak ditemukan pakaian dalam dan stoking korban. Melanjutkan investigasinya, polisi menemukan saksi yang kebetulan ada di wilayah itu, melihat ada sosok laki-laki yang kembali ke mobilnya dengan berlumuran darah. Setelah mendapatkan pernyataan dari saksi yang ada di lokasi, kemudian pihak kepolisian membuat gambar sketsa seorang pria yang cocok dengan deskripsi yang diberikan oleh saksi dan tangkapan kamera CCTV. Dua hari kemudian, bulan Februari, tanggal 15 tahun 2017, kepolisian negara bagian Indiana membagikan gambar terduga pelaku yang terlihat Melalui CCTV yang ada di jalur Jembatan Tinggi Monon, dekat tempat kedua gadis remaja itu tewas. Namun, foto itu kurang jelas sehingga menghambat penyelidikan tanpa menyerah. Pihak kepolisian mencari pelaku yang buron, kemudian menyebarkan sketsa wajah terduga pelaku utama yang didapat dari saksi mata seorang pejalan kaki yang ada di jalur bersejarah Delphi pada hari hilangnya gadis-gadis itu. Namun saat itu, usaha pihak berwajib masih belum berhasil untuk menemukan pelaku utama. Hingga dua tahun kemudian, pada tanggal 22 April tahun 2019, kepolisian negara bagian Indiana mengumumkan kabar baru dan merilis sketsa wajah baru tersangka. Sekaligus menghimbau masyarakat untuk melihat, memperhatikan, dan mengingat sketsa wajah terduga pelaku, selain sketsa wajah, polisi juga membagikan informasi pada publik tentang isi ponsel korban yang mereka temukan di TKP, yang mana pada ponsel itu berisi video dan suara pelaku. Polisi berharap ada masyarakat yang mengenal sosok dan suara orang yang ada pada rekaman video itu. Saat itu, pihak kepolisian menduga dan yakin bahwa tersangka mungkin bersembunyi di depan mata. Hampir pasti mengetahui daerah Delphi, tinggal dekat dengan TKP, dan mungkin bekerja di wilayah Delphi. Pada saat kejadian, Sisi TV dan beberapa saksi melihat ada kendaraan yang ditinggalkan oleh pengemudinya di Hosier Heartland Highway, di bekas kantor layanan anak. Antara siang dan jam 5 sore. Kemudian pihak berwajib mengidentifikasikan temuannya itu. Selama penyelidikan polisi ada beberapa tersangka yang diduga sebagai pelaku. Namun semua sangkaan gugur karena kurang cukup bukti dan ada pula tersangka yang tewas bundir sebelum ditangkap. Selama polisi belum menangkap pelaku, proses dan nama pelaku masih dirahasiakan dari publik. Hingga kurang lebih enam tahun kemudian, seorang pria penduduk lokal Delphi berusia 50 tahun, Richard Matthew Allen dari Delphi, Indiana, dia ditangkap dan ditahan pada 26 Oktober tahun 2022 atas kasus pembunuhan Delphi tahun 2017. Dia dibawa ke penjara Carroll Country atas dua tuduhan pembunuhan. Namun di penjara itu, para napi lain mengolok olok dia. Sehingga kemudian dia dipindahkan ke penjara lain di fasilitas pemasyarakatan Westville demi keselamatannya. Penangkapan Richard menandai kesuksesan dan perkembangan besar dalam Departemen Kepolisian. Kasus besar yang telah mengguncang komunitas Delphi yang tidak terpecahkan selama lebih dari setengah dekade akhirnya berhasil dipecahkan. Para penyelidik yakin dengan hasil rekonstruksi dan dugaannya bahwa Richard mendekati Ebi dan Libby di jembatan tinggi Monen dan memaksa mereka menuruni bukit ke lokasi lain menuju tempat untuk menghabisi korbannya. Penyelidik juga menduga setelah para korban dibunuh, Richard berjalan kaki menuju kendaraannya yang terparkir dekat pintu masuk jalan setapak. Pada saat pembunuhan terjadi, Richard masih berusia 44 tahun. Ternyata benar dugaan polisi. Sangat hebat insting para petugas polisi. Pelaku betul-betul sembunyi di depan mata. Tempat tinggal pelaku berjarak kurang dari 5 menit berkendara dari tempat ditemukannya jenazah Libi dan Ebi. Dia bekerja sebagai teknisi farmasi profesional dengan lisensi farmasi terbarunya pada bulan Februari tahun 2018. Satu tahun setelah pembunuhan terjadi. Pada saat penangkapannya, dia sedang bekerja di toko CVS, toko obat setempat. Kesehariannya melakukan kontak dengan masyarakat. Namun saat itu masyarakat belum menyadari terduga pelaku melalui sketsa wajah. Bahkan nenek Libby Becky Petty pernah datang ke tempat Richard bekerja untuk memproses foto-foto untuk keluarganya. Saat itu Richard yang membantu proses dan memberikan gratis biaya proses. Dia sudah menikah dan memiliki seorang putri. Sesuatu yang tidak pernah terbayangkan. Dia tidak pernah memikirkan putrinya, bagaimana bila terjadi pada putrinya, atau apakah mungkin putrinya akan menjadi korban selanjutnya. Setelah ditangkap dan diinterogasi, Richard tidak pernah mengakui perbuatannya, namun ada fakta yang terungkap saat istrinya menjenguknya di penjara. Melalui telepon penjara, Richard mengakui pembunuhannya. Sepertinya dia keceplosan. Dan lupa bahwa telepon di penjara ada penyadapnya. Sehari setelah pengakuannya di telepon, pengacaranya datang mengunjungi dia di penjara dengan membawa dokumen-dokumen kasusnya. Saat itu, dia menunjukkan tingkah yang aneh sehingga dia dianggap gejala psikotik, penderita skizofrenia dan delusi, dan menderita kehilangan ingatan. Bahkan, dia sempat memakan dokumen yang dibawa oleh pengacaranya. Sungguh tragis, kematian dua gadis itu, mereka dijadikan persembahan untuk ritual agama pagan Norse, orang Norwegia kafir, kelompok nasionalis kulit putih Odinis. Odinis adalah suatu organisasi keagamaan yang dipengaruhi oleh berbagai kepercayaan sejarah pra-Kristen dengan menggunakan nama dewa Odin. Sebagai dewa tertinggi dalam mitologi Norse atau mitos yang dimiliki masyarakat Jermanik utara, mereka menganggap dirinya sebagai gerakan kafir yang peduli dengan paganisme Jerman, agama tradisional masyarakat Jerman yang signifikan secara budaya, mitologi, cerita rakyat, dan simbol abjad, sebagai organisasi supremasi kulit putih, ritus Odinik membatasi keanggotaan hanya untuk individu kulit putih, memegang kepercayaan pada Hart Henry sebagai agama leluhur ras Indo-Eropa. Jadi Odin ini mirip dengan dewa lain dalam mitologi lain seperti Zeus dalam mitologi Yunani dan Jupiter dalam mitologi Romawi. Odin membentangkan sejarah dunia mitos Norse mulai dari penciptaan hingga kehancurannya. Mereka percaya pada agama Nordik kuno dan menyembah dewa-dewa kuno seperti yang dilakukan oleh orang-orang Viking. Memuji para dewa dan memberikan persembahan. Dalam ritualnya, biasanya mereka menggunakan tulang, darah, atau daging untuk membentuk alam semesta. Yang jelas sudah pasti sesat ya, guys. Itu sebabnya gadis-gadis tersebut telah banyak kehilangan darah selama kematian mereka. Dan diyakini para korban ditewaskan di tempat lain, kemudian dipindahkan ke lokasi tempat ditemukan mereka. Lalu, tubuh mereka direkayasa seperti simbol persembahan. Terungkap pula bahwa para remaja itu telah dibunuh oleh suatu jenis senjata tipis, namun belum diketahui secara pasti jenis senjatanya. Polisi masih terus menyelidiki dan mengumpulkan bukti-bukti pada bulan Desember. Tahun 2021, Kathy, istri Richard Allen, memposting foto di Facebooknya. Di foto itu, Richard sedang tersenyum bersama istrinya, dan di belakangnya, pada dinding, ada sketsa wajah pelaku. Foto selfie tersebut diunggah di media sosial pada bulan yang sama ketika para penyelidik memberikan informasi tentang terduga pelaku pada masyarakat. Sebelumnya, Richard tidak memiliki catatan kriminal di kepolisian setempat. Tentunya, penangkapan Richard membuat gempar orang-orang sekitar, terutama orang-orang yang mengenal dia. Namun, ada catatan di penjara Carroll Country, mencantumkan wajah Ellen dengan nama samaran Craig Ross Renfro. Bukti lain yang dikumpulkan dalam kasus ini diambil dari rumah Richard setelah penangkapannya pada tahun 2022 termasuk dua jenis jaket warna biru muda yang dia kenakan di Jalan Setapak pada tahun 2017 sepatu boot pisau dan senjata pistol tiga jenis model Richard Matthew Allen menjalani sidang pertamanya pada 22 November tahun 2022 sementara istrinya terpaksa meninggalkan rumah mereka di Delphi Indiana demi keselamatan pribadinya dan anaknya sama seperti di Indo, mungkin ya. Kalau ada kasus pembunuhan, biasanya keluarga yang ada di rumah kena imbasnya. Proses persidangan masih berlanjut. Semoga pelaku kejahatan mendapatkan hukuman yang setimpal, dan semoga para korban mendapat surganya. Amin. Terima kasih, sobat. Yulaf, salam.